Un ekj hop, daut es mea von ons aunjekomen. Dankboa sennen fa ons Läwen. Veleicht hab wie nich soo väl, oba du hast soo väl toom dankboa sennen. Ooda veleicht soo wie, wie denkjen, wie haben nich soo väl, oba du hast soo väl toom dankboa sennen. Aum Aunfank, aus wie von doa hia soo no dise Vesaumlunk kjeemen, dan räd ekj doa met wäm un fruach mie wäa, ekj wunda, aus Hilda krank es ooda jesunt es. Ekj säd, dee kaun nich mol krank sennen. Soone schaftje Menschen, dee kjennen goanich krank sennen. Wäajens waut? Wäajens Spricha 16, Varsch 32 sajcht, no, Spricha 17, Varsch 22 sajcht, een frooet Hoat deit krakjt soo väl aus Medizin. Een frooet Hoat deit krakjt soo väl aus Medizin. Un ekj säd, soone schaftje Menschen, dee kjennen goanich krank sennen. Un dankboare Menschen, dee kjennen nich. Doa es nuscht, waut an krank moakt. Fa mie es daut werkjlich eene groote Ea, vondoag to junt to räden, met junt toop een Thema nu to seenen un to studieren. Un ekj, soo aus ekj dit reed moaken deed, un mie räd daut bloos soo väl aun, daut ekj lia selfst soo jrasich soo väl, ooda daut es aul derch eene lenjre Tiet. Ekj hab een Buak jeläst, waut väl äwa daut räden deed. Un daut wia een Thema, waut ekj must, waut huach Tiet wia, daut ekj daut lieren must, ooda daut ekj daut eewen must. Un ekj hab dan jebät, waut es een Thema, eene Bootschoft, waut Gott fa ons vondoag disen Morjes haft. Un daut Thema, waut Gott mie jeef, daut wia Jeist, Seel un Kjarpa un dee dree äare Oppgowen. Waut sent dee dree äare Oppgowen? Fa mie es daut noch emma een Thema jewast, waut mie sea interessieren deed. Un ekj mucht daut eefach met junt mol een bät derchgonen, een bät noseenen. Un ekj jleew gaunz rein, daut, wan wie woaren dit derchgonen, dan woa wie veschiedne Sachen een kjlien bät bäta vestonen äwa ons Läwen, äwa daut Läwen opp de Welt, äwa wua wie sent. Toom Aunfank well ekj sajen, en Psalm 139, doa sajcht daut: Gott, ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Daut weet miene Seel sea goot. Väle kjanen dän Varsch. Un daut es mie emma een Varsch. Ekj sie wundaboa jemoakt. Un ekj sie jemoakt aun dree. Aun Seel, Jeist un Kjarpa. Von Aunfank aun, ea ekj bekjieet wia, Jeist wia doa, daut wia bloos doot. Oba aus de Heilje Jeist kjeem un schieed Jeist aun, dan läwd Jeist opp. Nu sie ekj dree. Dree läwendje Dinja, Sachen, waut mie mie moakt, waut ekj ekj sie. Un een Stoot trigj, dan wia doa, dan fua ekj mol no de Kolonie met Heinz Ginter toop. Un dan noch Aldrin wia doa, es Aldrin hia? Dee es wada nich no de Kjoakj jekomen. Ekj jleew, wie motten dän aun Oabeit nämen. Wie fuaren no de Kolonie, no eene Kjoakj aun dän Sindach. Un wia sea interessaunt, wia waut gaunz Framdet fa an. Ekj jleew, waut von junt weeten daut noch, wie hauden ons aula sea schmock schwoat aunjetrocken. Un dan jinkj daut opp enne Kolonie nenn. Un doa sungen wie dan met un beräden dan Frues, aus wie kunnen komen. Ekj kjan je de Kjoakj, daut doa aula daut System. Ekj wist, woo daut schaufen deed, oba ekj kunn daut nich äwaren loten, daut ekj uk eena wia von hia soo von Bolivien, ooda een utjeschlotena Ooltkolonia, wiels dan kunn kjeena nenn. Soo, ekj vestald mien Räden dan uk noch een bät, soo aus de Brasiliauna daut dan deeden, jo. Un dan fruach ekj, opp woone Sied kjennen wie dan sitten? Un dan hauden see mie daut dan jesajcht, woone Sied wie dan sitten kjennen. Un dan jinjen wie doa nenn un dan sungen wie uk de Leeda met un aules äwa dän. Dan worden see daut noch en, daut ekj veleicht goanich een werkjlicha Brasileiro wia. Oba dee leet mie daut doawäajen bennen. Un dee Prädja, dee räd von Paulus siene Bekjierunk. Un ekj docht dan noch soo, waut woascht du hia nu noch vetalen? Woo woascht du hia soo nu brinjen, wan dit hia bloos een läwendjet Wuat, waut hia soo enne Bibel oppjeschräwen es? Un ekj hop sea, daut wudd bloos waut Läwendjet fa komen. Un waut dee dan werkjlich ruthäwen deed, wia daut Schwoare, waut Gott to Paulus doa säd. Daut du woascht motten jäajen de Stachels kjamfen, waut daut Evangelium es. Soo, un werkjlich, waut dän Prädja wichtich wia, daut es, wie wudden waut Schwoaret em Läwen derchgonen. Un dan opp daut hinjaschte Enj von siene Prädicht, dan säd hee waut, waut mien Hoat bloos sea, sea wee deed. Dee säd, dee haud emma, hinjaschte Enj, doa haud hee emma de Prädja selfst een bät bekaunt jejäft. Un dan säd hee, na jo, soo aus daut dan es, ekj saul dan noch bekaunt jäwen, waut passieet es. Un dan storf, doa es een gaunz kjlienet Baby jestorwen. Un dan sajcht hee hinja doa, oh, wan wie aule hauden kunt soo stoawen aus daut kjliene Baby. Wiels dan wudden wie en dit schwoare Läwen nich derchläwen motten. Un dan wudd daut veleicht noch mol utrieekjen met ons. Mie deed daut sea wee, wiels doa sent soo väle Menschen, dee veachten Läwen. Dee, dee sprakjt Doot äwa sien ieejnet Läwen. Dee sprakjt een Fluch äwa waut, waut hee haud. Un wie haben, soo aus ekj säd, wie sent wundaboa jemoakt. Un doa kjenn wie nich een Fluch äwa spräakjen. Daut es, Gott haft daut jemoakt un Gott haft ons jemoakt. Un Gott haft ons Läwen jejäft un Gott well, daut wie daut Läwen jeneeten, waut wie haben. Daut es kort, daut es sea kort, daut sent weinje Joaren. Un daut es dan, daut wie daut jeneeten. Daut wie daut utnutzen, daut wie utfinjen un daut wie daut werkjlich opp aule Akjen utrakjen. Un seenen, waut sent de goode Sachen, waut Gott ons hia opp dise Welt jejäft haft. Daut sajcht jo en 1. Tessalonicha 5, 23 sajcht daut: Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen un junen Jeist un Seel un Kjarpa onbeschädicht un rein bewoaren, bat ons Herr Jesus Christus wadakjemt. Hia soo seenen wie daut, wie sent dree Sachen. Daut es Jeist, Seel un Kjarpa. Daut ieeschte well ekj sajen, wuarom es daut nich Kjarpa, Seel un Jeist oppjeschräwen, no dee Rieej no? Ekj jleew, wiels dän Schriewa wia daut hia soo dan aul wichtich, daut nich daut Wichtichste, waut wie haben, daut es Kjarpa, oba daut Wichtichste, waut wie haben, es Jeist. Doawäajen haft hee daut daut ieeschte. Un soo haft hee daut nom Rieem. Un wie wellen aun dise Prädicht ooda aun dit Thema, doa woa wie utfinjen, woont jieda Poat es. Doa sent twee een bät vestäakjende Poaten aun ons, un daut es Seel un Jeist. Dee sent nich soo leicht to seenen, nich soo leicht auntoscheeren un nich soo leicht to feelen. Oba dee sent doa. Un wie woaren dee meist boolt, woa wie dee een bät utfinjen, woont dee sent. Soo, doa es Kjarpa, Seel un Jeist. Daut bennaschte es Jeist. Un wie wellen dise dree, well wie utfinjen. Wie sent nich soo aus Tieren. Wie haben Gott sienen Odem, Jeist, en ons. Aus Gott de Menschen moaken deed, aus Gott de Welt moaken deed, dan muak hee aul daut aundre. Un daut muak hee, dee säd hee bloos, lot daut sennen un dan wia daut. Jo. Oba waut passieed, aus hee dän Mensch moaken deed? Dan neem hee sikj ne Tiet. Ieeschtlich hauden dee ne Unjahoolunk met dän Heiljen Jeist, met dän Sän un met dän Voda. Dee dree unjahilden sikj. Un dan säden dee: Hey, well wie mol soont moaken aus wie, waut no ons likjt. Un doa soo, ekj hab daut aul jeseenen, daut wieren dree, un Gott muak ons uk aus dree. Soo, daut likjt nich bloos von soo aus wie haundlen doonen, likjt wie Gott, oba uk von soo aus wie sent. Wie sent dree Sachen. Un doamet likjt wie uk aul Gott. Un dan hauden dee ne Unjahoolunk. Dan säden dee: Well wie mol soont moaken, waut no ons likjt. Un dan muaken dee een Mensch, formden dee een Mensch von de Ieed. Un dan sajcht hee, daut aus dee dän jeformt haud, dan wia de Kjarpa doa. Un dan pust hee sienen Odem doa nenn. Daut, waut hee doa nenn pusten deed. Odem, opp Griechisch es emma soo daut selwje Wuat aus Jeist, ooda uk opp Hebräisch. Odem un Jeist, daut sent een un daut selwje Wuat. Soo, hee pust dän Odem en ons nenn. Doamet, dan wia wie nich bloos Kjarpa un Seel, oba dan haud wie een dreddet Poat en ons, waut Jeist wia. Tieren han, hia soo sent een kjlien bät veschiedne Sachen, oba ekj jleew, Tieren han uk Seel, wiels dee han uk Jefeela. Een Hunt kaust du sea beleidjen, ooda sea doll moaken, soo weet wie, nä? Een Hunt, dän woat daut, wan du een Hunt bie kjlien woascht schlajcht behaundelt han, daut woat de Läwenstiet aum Denkj hoolen, dee woat daut niemols vejäten. Un doa sent jewesse Sachen von Tieren, wua du daut seenen kaust, dee han irjentwaut, waut sikj no eene Seel likjnen deit. Oba dee han nich een Jeist. Kjeen Tia haft een Jeist. Daut es soo. Onse Pets, onse Hunj, dee woa wie nich em Himmel seenen. Veleicht woa wie nich nenn gonen. Ekj hab, räd met eene Persoon, dee haud sikj soo sea aun äa Hunt nojewant un dee wia jestorwen. Un dee wia sikj 100 Prozent secha, dee woat em Himmel sennen. Soo, doa woa wie oba nich too deep nenn gonen, jo? Wan wie Gott sieekjen, wua go wie han? Wie gonen en ons nenn. Daut es de Städ, wua hee wont. Hia soo bennen. Dit es de Origin. Wiels Gott wont nich en eene Dimension, waut doa to seenen es, waut doa auntoscheren es, waut wie feelen kjennen. Wiels Gott es Jeist. Soo, wan wie wellen eene Städ sieekjen, wua Gott es, dan go wie en ons nenn. Doa es de Städ. Wan wie bie ons bennen kjikjen, woo steit daut bie ons? Doa finj wie Gott. Daut es de Städ, wua Gott es. Wan wie wellen eene Städ sieekjen. Wiels daut sajcht en 1. Korinta 6, Varsch 19: Ooda weet jie nich, daut jun Kjarpa een Tempel fa dän Heiljen Jeist es, dee en junt wont, un dän jie von Gott haben? Jie ieejnen junt nich selfst. Soo, ons Kjarpa, daut es de Tempel fa dän Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist, dee wont en ons. Soo, doa see wie daut, daut es en ons, wua de Heilje Jeist wonen deit. Wan wie dän Jeist eewen, dan go wie em Jeist. Daut es, wan wie em Jeist stoakja woaren wellen, ooda wan wie dän Jeist, wan wie physische Exercise doonen, dan doo wie met Jewichta häwen, daut woat nich noch aules. Oba woo doo wie, wan wie jeistlich stoakja woaren wellen? Doo wie uk Jewichta häwen? Dan doo wie jeistlich, dan doo wie jeistliche Sachen, dan go wie jeistliche Dinja doonen. Daut deit ons Jeist stoakja moaken. Daut kaun veleicht irjentwaut, ekj kaun mau sajen, väl waut fa mie deit, es fa Menschen bäden, Menschen een Wuat jäwen von Gott, met Menschen, eefach Menschen ministrar, Menschen daut vetalen, woo goot Gott es. Daut sent emma Sachen, waut dien Jeist emma jiedet Mol een bät stoakja moaken. Ooda daut eefach de Jeist derch die scheelt. Frajchst Gott no een Wuat fa eene Persoon un dan jefst daut wieda. Veleicht aum Aunfank woat die daut veleicht sea interessaunt sennen, veleicht, ui, daut es hia sea framd, ooda weetst, dit werkjlich von Gott kjemt, daut daut eenjemol, wan ons Jeist es soo schwak, daut es meist nich to feelen. Oba wan du nich eewen woascht, dan woat daut nich stoakja woaren. Soo, wan wie jeistlich eewen doonen, dan doo wie daut em Jeist, dan go wie em Jeist, dan waundel wie em Jeist, dan lia wie em Jeist, dan horch wie aun ons. Woo es daut? Dan waundel wie em Jeist. Wie deelen met, ooda wie sent met jeistliche Breeda toop. Wie han, unjahoolen ons von jeistliche Sachen. Ooda wie sent em Jebäd. Un daut passieet em Jeist. Daut halpt nuscht, wan du jeistlich woascht stoakja woaren, daut du dan bloos mea atst. Daut halpt aula toop nuscht. Mott wie, dan woascht du veleicht noch schwaka woaren. Wiels daut sent twee Sachen, daut sent gaunz waut aundre, gaunz waut veschiednet. Hast du Fräd em Jeist? Wan wie daut nu seenen em Jeist, hast du Fräd, hast du Jesuntheit? Daut halpt nuscht, wan wie nom Dokta foaren, ons testen moaken. Dee kaun daut goanich testen, aus ons Jeist jesunt es. Oba wie kjennen nengonen un wie kjennen forschen, woo es ons Jeist? Woo steit Jeist? Woo es daut Poat von mie? Un fa daut mott wie derch Seel gonen. Wiels, soo aus wie daut Rot, de Kolosch aum Aunfank sagen, du hast Kjarpa, Seel un Jeist. Un Seel es doatweschen. Un Seel es de Vebinjunk tweschen Jeist un Kjarpa. Un soo, wan wie physisch wellen weeten, woo jeit ons Jeist daut, dan go wie derch Seel. Un soo, nu woa wie daut Poat von Seel mol een kjlien bät bekjikjen. Woo sitt daut? Waut es daut? Waut es Poat von Seel? No de Bibel no. Doa sent veschiedne, wan du Psychologie studieren deist, doa sent soo väl Sachen, waut, ekj jleew, sea faulsch ons jelieet woaren aun de Schoolen, aun de Universidades un soo wieda. Oba waut sajcht de Bibel äwa Jeist? Waut sajcht dee äwa Seel? De Juden, dee haben een sea kloaret Thema äwa Seel. Un dee haben daut no dän hebräischen Texten, ooda soo no de Tora, soo aus aum Aunfank, soo aus Gott daut emma jewäsen haft, soo no daut no, dan vondoag dän Dach noch Seel utlajen. Un de Bibel, dee haft sea väl äwa Seel jeschräwen. Ieeschtens, eemol aum Aunfank sajcht Psalm 42, Varsch 12 sajcht: "Wuarom best du soo bedrekjt, o miene Seel?" Soo, wäa frajcht hia? Un wuarom soo onruich aun mie? Wäa frajcht hia? Kjarpa. Kjarpa, dee feelt daut, daut Seel es onruich un bedrekjt. Feel wie ons noch mol soo, daut onruich un bedrekjt. Du hast nich Fräd, daut es irgendwie, ekj kaun mie nich, ekj kaun daut nich aula toop jlikj stalen met miene Emotionen. Daut es huach ooda läach ooda irjentwoo vedreit un vekjrieselt. Un ekj weet nich, woo daut aula toop mol jlikj to trakjen. Woo es daut? Ekj sie bloos, ekj weet nich, es daut nu, läw ekj nu bloos no een Jefeel ooda waut? Woo es daut aun mie? Un es je daut aula noch mol soo. Oba ekj jleew, wan wie daut mol een bät beobachten un doa no achten, daut es nich waut Schlajchtet, wan eena soo es. Oba bloos mol een bät kjikjen, waut es daut, waut mie daut soo onruich moakt? Kjikj mol, David selfst, hee sajcht, kjikj mol, waut es doa soo onruich aun mie? Hee frajcht sikj, waut es soo onruich aun mie? Un dan sajcht Jesus: "Velot die opp Gott, wiels ekj woa am noch danken, mien Heilaunt un mien Gott." Wäa woat am noch danken? De Jeist. De Jeist, dee es doa bennen, dee es, waut met Gott vebungen es. Oba kjikj die mol, aul dise dree, dee sent hia un dee komen aula aun Väaschien. Un hia soo, eenjemol dan feelt ons Jeist sikj nich no aunbäden. Wiels wie sent soo bekjlamt aun onse Jefeelen, wie sent soo doljebroaken, wie feelen ons bloos noch no lijen bliewen ooda mol nuscht doonen ooda mol eefach mol vejäten von aules. Un du sajchst, et wia bloos daut, wie wieren bloos daut Fleeschliche. Wuarom es daut emma wada soo stoakj? Wuarom kontrollt ons daut bloos daut Fleeschliche? Oba kjikj mol, daut lot wie ons nich jefaulen. Wie sajen dan, em Jeist sto wie opp un saj wie, wie fangen aun to bäden, wie fangen aun to lowen. Un wie kjrieen Seel met. Un wie kjrieen Kjarpa met. Waut wie met rein aules, waut wie haben, Gott aunbäden un Gott lowen. Wiels wan wie woaren doa lijen bliewen, doa woat ons kjeena opphäwen, selfst nich aus ons bennasta Jeist. Un doa soo well wie aun äwen, daut well wie nich loten, daut wie ons Jeist un onse Seel soo bekjlamt loten von de butaschte Welt, waut rom ons aunjeit. Ooda even von onse ieejne Seel. Daut wie ons soo rauf brinjen, soo rauf bliewen, daut wie doa unjen lijen bliewen. Oba dan sajcht Jesus, hey, kjikj mol, well wie mol Gott aunbäden, well wie mol Gott lowen. Dit es een sea goodet Dinkj, waut wie fa ons doonen kjennen. Eenjemol, dan saj wie, ekj feel mie nu nich no aunbäden, ekj feel mie nu nich no Gott sieekjen. Ekj feel mie nu eefach no nuscht. Oba daut es de Städ, wua von dee Städ woascht du näakjstet Mol noch een Stoop läaja komen. Dan noch een Stoop läaja. Oba dan es daut, daut sajcht emma, no daut Jeistliche hungat eenem jieda Dach weinja. Wan eena physisch denkjen deit, dan hungat eenem jieda Dach mea. Oba jeistlich jieda Dach weinja. Nich, Albert? Soo, wie doonen ons jeistlich rutfodren. Ons Jeist fodat ons Kjarpa un onse Seel met. Un dan kjenn wie Gott aunbäden. Erkjan diene Seel. Sieekj, waut daut Poat es. Du hast Jeist un du hast Seel. Un eenjemol likjnen dee beid sikj noch ziemlich sea. Oba wie wellen mol uteneen scheiden. Un daut es goanich soo schwoa, wiels Seel es daut Poat, waut du feelen deist. Wan du die beleidicht feelst, wan du doll best, wan du schaftich best. Daut gaunze Thema, waut doa soo bennen väajeit, daut es Seel. Un daut kjemt em Väaschien derch dän Kjarpa. Soo, ekj hab jeseenen, daut es wada toopjebungen, daut een Dinkj, oba daut sent twee Sachen. Wiels ons Kjarpa auleen, dee kaun nich schaftich sennen. Wiels doa es kjeene Uasoak, oba daut kjemt derch Seel, wan wie schaftich sent. Un daut, wan wie trurich sent, wan wie doll woaren. Aul dise Sachen, waut, wan wie beleidicht sent, wan wie ons wee jedonen feelen, wan wie ons aufjeschowen feelen. Un aul soone Sachen es daut. Daut es, waut Seel deit. Soo, doa soo, ekj hab wada gaunz leicht mol rutfinjen, waut jieda Poat es. Seel es de Vebinjunk tweschen Jeist un Kjarpa. Seel es daut Poat, waut sikj uk met aundre Menschen vebinjt. Ooda veletzt woat, ooda jetrant woat. Aule Vodasch, dee woaren, jleew ekj, bestemt hia soo met envestemt sennen, waut doa Foatieja foaren doonen. Meist emma, wan du foaren deist, dan irgendwie kaust du, daut du hast nich mol met dän näakjsten Foara von daut näakjste Foatich jerät, dan weetst du aul más o menos, waut dee denkjen deit. Ah, dee woat doa dan dreien, dan woa ekj hia soo hinja. Soo, wuaha kjenn jie junt soo bosich vestonen? Wiels du hast waut ne Seel un du hast ne Seel. Un daut irgendwie deit sikj daut eemol connecten, eemol kjnäakjen. Un dan kjenn jie junt vestonen. Un soo, hia soo nu krakjt, wie sent seelisch jekjnäakjt. Wiels ekj hab veleicht, ekj räd hia veleicht aule Sachen, oba wan wie nich seelisch jekjnäakjt wieren, dan wudd jie mie nich een Wuat vestonen. Wiels soo wudden ladje Wieed sennen. Oba jie vestonen, wiels wie sent aula toopjekjnäakjt, wie sent aula vebungen. Soo daut es, Seel es daut Poat, waut ons hia soo nu vebinjt. Soo daut es, daut jeft dan eemol soon gaunzet Nat, waut ons hia soo vebinjt. Wiels wan jie aula horchen dan, waut ekj sajen doo. Oba soo, ekj well bloos eemol sajen, Seel es daut Poat, waut ons soo vebinjt. Un derch Seel kjenn wie daut, kjenn wie ons Frintstekj bewiesen. Onse Leew schält rut derch de Seel. Soo aus wan ekj junt goot sie ooda soo, daut kjenn jie feelen, wiels wie sent vebungen. Daut kjenn jie feelen. Daut es daut Poat, waut Seel es. Oba Seel es uk daut Poat, waut sikj veletzt feelt, wan wie ons aufjeschowen feelen, wan wie ons veacht feelen. Dan sent wie gaunz veletzt, dan sent wie entwee. Dan moak wie Schluss met dise Persoon. Daut es daut Poat, waut Seel es. Ooda wan ne Persoon hia aufreist, toom Biespel. Wan ons ne Famielje ooda irjentwäa stoawen deit. Doa wia ne Vebinjunk, oba dee Vebinjunk, dee woat aufjeräten. Un daut es een Loch, waut doa blift. Daut deit wee, daut es ne Veletzunk. Daut es ne Trennunk. Seel es sea wichtich fa onse Jesuntheit. Ekj weet nich, wuarom ekj vondoag von Hilda räd, oba mie es Hilda emma soon Biespel jewast. Dee, ekj saj, dee kaun nich mol krank woaren. Wiels dee haft soone schaftje, jesunde Seel. De Seel, dee helt dän Kjarpa enne Gow. De Kjarpa, dee woat een Dach veleicht motten, jo, dee woat vesecha motten hia bliewen. Oba soone bejrämde, soone doljeklamde Menschen, aus wie en dise Welt välmols seenen. Wua kjemt daut häa? Seel es nich jesunt. Seel haft Veletzungen. Seel haft veschiedne Sachen, waut dän Kjarpa tonicht brinjt. Wiels daut es sea, sea wichtich, onse Seel siene Jesuntheit fa dän Kjarpa. Wiels daut kjemt derch. Oba wan du ne schaftje Seel hast, wan du aun Seel oabeiden deist un du best, un Seel es tofräd, finjt Fräd, dan kaun dien Kjarpa jesunt bliewen. Dan kaun dien Kjarpa kaun nich mol krank woaren. Daut es impossibel. Wan doa noch veschiedne aundasch, oba derch schaftich un jesunt sennen, woat daut wada jesunt. Daut sajcht en Spricha 17:22 noch eemol wada. Een frooet Hoat deit krakjt soo väl aus Medizin, oba eenen bedrekjten Jeist vedrieejen de Knoakes. Ekj bäd fa Persoonen, waut rom ons sent. Doa sent soo väl Menschen. Dee sent poa un 40 Joa un dee sent vebrukt aun äa Läwen. Un ekj bäd, daut wie woaren vestonen, waut brinjt ons waut doa. Un dan näakjstet Mol, dan seenen wie Persoonen, dee sent aul poa un 80. Un dee rannen soo aus kjliene Kjinja. Waut es daut? Daut licht nich bloos aun onjesunt Äten ooda waut nich noch aules. Oba daut licht aun, dee han nich, dee han een gaunz bedrekjten Jeist, dee han eene gaunz bedrekjte Seel. Doa es irjentwaut, waut doa von bennen no rut nich okay es. Daut brinjt Krankheiten, daut brinjt doljedrekjte Sachen. Väle Krankheiten sent nich physische von dise Welt. Dee sent rein bloos seelische Veletzungen. Väle Krankheiten. Dee sent bloos seelische Veletzungen. Un toolatst well wie nu noch no dän Kjarpa komen. De Kjarpa, dän derw wie uk nich sea proowen to seenen. De Kjarpa, dee es hia soo, nich? Dän kjenn wie hia seenen, dän kjenn wie hia feelen. Un daut es dee, waut ons väle Mol irjentwoo hanleiden deit, wua veleicht wie nich aula, nich sea foaken hangonen wellen, jo? Daut es dee, waut de Sucht haft no veschiedne Sachen. Un daut es dee, waut wie sea schwoa enne Kontroll hoolen kjennen, väle Mol, jo? Oba daut es eent von de goode Poaten von ons. Wiels Gott haft ons gaunz jemoakt, nich bloos Seel un Jeist. Waut es daut dan, daut wie daut väle Mol nich enne Kontroll hoolen kjennen, daut daut väle Mol ut de Kontroll kjemt met Kjarpa? Paulus, dee nant daut en 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 1, nant hee daut: Wie weeten oba daut, wie weeten oba, wan daut Zelt, en woont wie hia opp dise Welt läwen, doljebroaken woat, dan hab wie een Hus em Himmel. Hee nant daut een Zelt. Dit es een Zelt, wua wie bennen wonen. Soo, daut es nich een Täajelhus ooda een jebudet Hus, waut doa fa emma bliewen woat. Hee nant daut bloos een Zelt. Dän Kjarpa bruck wie nich finjen, oba dän mott wie daut gaunz dollste, aum mieeschten beoabeiden. Wiels dee haft dän Virus von Sind jekjräajen. En disen Kjarpa, es dis Kjarpa een schlajchta? Nä, de Sind em Kjarpa es schlajcht. Doawäajen mott hee eenen Dach hia bliewen. Aus wie sindjen, daut woat meist soo aus wan ons eene Injektion von dän Virus woat aun ons Kjarpa nenjebrocht. Un soo, wan wie jebuaren, von ieeschten Dach aun, dan well dise Sind onsen Kjarpa kontrollieren, ooda dee deit. Wiels daut es, ons gaunza Kjarpa, ons gaunzet Fleesch es beschädicht worden von dise Sind. Daut wont en ons. Soo es ons Kjarpa dan soo schlajcht? Ekj well werkjlich, daut wie vestonen, daut Sind, waut en onsen Kjarpa wonen deit, en onsen Kjarpa rejieren deit. De Sind haft sikj gaunz veschmäten opp dän gaunzen Kjarpa. Krakjt soo aus een Virus, krakjt soo aus eene Spretz, wan wie dee kjrieen. Dee wont en onsen Kjarpa un daut es aula schwak jeworden. Ekj deed een Stoot trigj mol bät proowen to uttoräakjnen, woo schwak wie werkjlich wieren von ons, woo wie wudden han kunt sennen. Wan eena kjikjen deit, aus Adam jemoakt wort, jrod aus dee noch aun siene, ver de Sindfaul, aus hee noch doa läwd, dan brocht Gott am aule Tieren von opp de gaunze Welt. Vondoag dän Dach sent doa äwa 30.000 veschiedne Sorten Tieren. Un ekj weet nich, woo väl today dan sent doa noch Dinosauriers un irjentwaut jewast. Veleicht, veleicht nich. Oba veleicht sent doa waut mea Tieren jewast, waut nu aul utjestorwen sent. Oba waut wie sajen, 30.000. Un Adam, dee haud de Oppgow, daut hee jieda Tia sull een Nomen jäwen. Vondoag dän Dach, wan wie wudden sellen fief Nomes utdenkjen fa irjentwäm, fa irjentwaut, waut noch nich jejäft haud. Waut wie dän sasten hauden, dan wudden wie veleicht aul dän ieeschten vejäten haben, ooda wie wudden aul twee Stekj äwareen jesajcht haben. Ooda waut wie sajen, uk emol 10. 10 Nomes utdenkjen. Soo hastich sajen, okay, soo saul daut heeten, soo saul daut heeten. Un dan dän 11., wua wie veleicht aul waut meist es, dee wie dän ieeschten jenant hauden, ooda wie wudden dän ieeschten aul vejäten haben. Oba Adam, dee deed 30.000. Soo, daut es bloos mol een kjlien bät Vejlikj von waut een vollkomna Mensch kunn sennen, ooda waut een vollkomna Mensch wia, ver de Sindfaul. Un daut es uk daut, daut hab wie, soo woa wie een Dach sennen, wan wie woaren een nieen Kjarpa kjrieen. Wiels dis Kjarpa, dee woat hia bliewen, oba wie woaren een nieen Kjarpa kjrieen, soo aus Jesus haud. Daut woat ons Kjarpa sennen, oba daut woat niea sennen. Soo, daut es, waut aun ons läwen deit. Dise Sind, dee wont aun ons. Un daut es dee Sind, waut ons väle Mol soo wiet wajch brinjt. Wie doonen onsen Kjarpa met Iea behaundlen, wiels Gott haft dän jemoakt. Oba wie lieren dän Kjarpa unjadon to sennen, met rajcht Äten, met rajcht Eewungen un soo wieda. Onse Oppgow es en dise Welt, daut ons Kjarpa woat lieren unjadon to sennen. Dee woat lieren unja däm Jeist to waundlen. Dee woat soo läwen, aus waut jeistliche Poat wudd sajen. Wiels ons Kjarpa kjenn wie nich vetruen. Wiels doa wont Sind benn. Wan wie irjentwaut han, waut doa, lot wie sajen, wie han een oolet Nies han un een nieet Nies han. Wua woa wie dolla vetruen? Dän nieen. Wiels de oola, dee haft aul siene Kilomeetasch. Dan mott een langa, langa Strakj moaken, dan woa wie leewa daut niee Foatich nämen. Wiels daut oole, daut es aul nich mea soo aus daut aum Aunfank sull sennen. Soo kjenn wie nich onsen Kjarpa loten äwa ons Läwen to bestemmen. Wiels doa wont Sind benn un daut woat no Sind likjnen, wan dee woat Entscheidungen träfen. Un wie lieren onsen Kjarpa, wie doonen am nich veachten. Daut es een Kjarpa, waut Gott jemoakt haft. Oba wie lieren dän, daut hee daut deit, waut Jeist well. Wie lieren dän daut nich emma, wan mie hungat, emma wan ekj waut well, dan doo ekj daut. Wie lieren dän jehuarsom to sennen, unjadon to sennen. Daut es eenjemol nich soo leicht. Un eenjemol feelt sikj daut soo, daut es aula oajch, wan ekj soo strenj to mienen Kjarpa sie. Oba de Sach es, wie lieren dän Kjarpa jehuarsom to sennen. Kjarpa mott ieeschtens Jeist jehorchen, dan Seel, oba dee kaun nich äwa ons harschen. Kjarpa kaun nich äwa ons harschen. Pablo Peñalosa, dee waut doa soo de Bieekja vekjeepen deed, dee haud latst een Wuat, waut mie sea wichtich wia. Dee sajcht, een jieda Kjint, wan daut jebuaren woat, daut haft 0 Prozent Selfstbeharschunk. Un daut mott daut aula biejebrocht. Wie motten ons lieren, selfst to beharschen. Wie motten ons lieren, daut wie nich aules doonen, waut ons Kjarpa velangt. Nich bloos nämen, waut ons Kjarpa well. Nich bloos daut doonen, waut ons Kjarpa well. Wie motten dän Kjarpa disziplinieren. Wie motten dän Disziplin jäwen. Daut sajcht en Spricha Kapitel 16, Varsch 32. Dän Varsch hab ekj doa nich bowen. Daut sajcht, een jeduldja Maun es bäta aus een Kjrieja. Un eena, dee sikj selfst beharschen kaun, aus eena, dee eene Staut ennemt. Miene Froag es, sent wie Mana, waut sikj selfst beharschen doonen? Sent wie Persoonen, waut sikj selfst beharschen kjennen? Ooda es ons Kjarpa noch emma dee, waut daut gaunz dollste rutstakjt un waut ons aulawäajen met han nemt, aulawäajen han leiden deit, wua Jeist un Seel beides nich han well, ooda nich han jehieet? Ekj kjan Menschen, dee, ekj sie väle Mol soo, daut aules bloos, waut mien Kjarpa well, daut es daut Rajchte. Daut es, waut ekj doo. Ekj kaun niemols nich, ekj woa niemols nich een Strank, een Strakj trakjen, hia soo jeit mien Kjarpa nich äwa. Hia soo es et jehuarsom. Un de Sach es bloos, wan wie daut emma wada un emma wada doonen, daut es meist soo aus een aunbanjet Dinkj. Wie loten daut emma wada un emma wada dän Strakj äwagonen. Un daut woat emma stoakja un emma stoakja. Oba wie fangen irjentwua, na, fangen wie met gaunz kjliene Sachen aun, Eewungen aun. Okay, kjikj mol. Ekj weet, daut die hungat, ooda ekj weet daut, ekj saj bloos een Biespel, oba ekj weet, daut Kjarpa well dit. Ekj weet, daut die jankat dit. Oba dan rakj ekj daut met eemol ut. Un saj, weetst waut, hia soo lia ekj die een kjlienet bät unjadon to sennen. Un soo steit, soo Spricha hia dan sajcht, een Maun, dee sikj selfst beharschen kaun, haft mea Krauft aus een Maun, dee waut eene Staut, de gaunze Staut ennämen deit. Un soo well wie sennen. Soo well wie sennen. Wie wellen nich fleeschliche Menschen sennen. Bloos daut norannen, waut ons Fleesch velangen deit, waut fisisch es. Oba wie gonen daut no, waut Jeist ons lieren deit. Wiels de Heilje Jeist, dee es met Gott vebungen. Nu well wie noch eemol no de latste Sied kjikjen. Noch eent wieda. Ah. Jo, dan noch een trigj. Oba kjikj mol hia soo, jeweenlich, wan wie jebuaren doonen, dan kjemt dee aule Entscheidungen, waut wie trafen doonen. Seel es daut Poat, waut uk Entscheidungen trafen deit. Seel es daut Poat, waut ons sajcht, wuamet wie entscheiden doonen. Oba wan wie jebuaren doonen, wan wie daut nich enjeeeft haben, dan woat Seel sikj emma loten beenflussen von Kjarpa, om siene Entscheidungen trafen. Oba wan wie daut eneewen doonen, dan met eemol, dan lia wie daut, okay, nu nich von hia Entscheidungen trafen, oba nu doo ekj von Jeist. Un weet jie waut, daut Jeist es met Heilja Jeist vebungen. Daut sajcht en de Reema Kapitel 6, jleew ekj, es daut, sajcht daut, daut de Jeist, de Heilja Jeist, dee jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Daut meent, daut de Heilja Jeist, dee wont aun daut Poat, waut Jeist es. Dee es vebungen met daut Poat, waut Jeist es. Soo, wan wie woaren no daut jeistliche Poat onse Entscheidungen trafen, dan kaun ons Läwen veleicht met eemol aundasch utloten. Dan kjenn wie veleicht met eemol beste krakjtere Entscheidungen trafen. Un daut näakjste Dinkj es, wan wie woaren no Jeist horchen, no Fleesch horchen, dan woat onse Seel nich Heilunk kjrieen. Wäajens Fleesch es vedorwen. Oba wan wie woaren nom Jeist no läwen, Seel loten met Jeist vebungen sennen, dan irjentwanea, dan woat doa emma mea Heilunk en Seel nenkomen. Wäajens de Jeist es jesunt, wäajens de Heilja Jeist wont doa bennen. Un dee deit ons von bennen rut wada oppfreschen, wada nie moaken, restaurar, wada häastalen. Daut es dän Heiljen Jeist siene Oppgow. Un daut es, waut hee well. Daut es, waut hee met jieda eenen von ons doonen well. Voda, ekj dank die, daut du goot best. Un ekj dank die, daut, soo aus Psalm sajcht, wie sent wundaboa jemoakt. Du hast jieda Poat aun ons, daut hast du jeplont. Du hast onse Kjarpasch, hast du wundaboa jemoakt. Un du hast onse Seel, hast du aun ons wundaboa, soo väl Sachen, waut wie nich vestonen kjennen. Daut hast du aula jemoakt. Un du hast ons dien Odem jejäft. Wie sent no dien Bilt jemoakt. Wie bäden die, Voda, daut du woascht en ons wonen, du woascht die en ons bewiesen, du woascht ons uk lieren, woo wie kjennen onsen Kjarpa unja de Kontroll brinjen, woo wie kjennen Mana sennen, waut sikj selfst beharschen doonen, Frues sennen, waut sikj selfst beharschen kjennen, waut nich emma, waut nich doano läwen doonen aus waut daut Fleesch well, oba doano aus waut de Jeist velangt. Wäajens onen daut kjenn wie niemols nich Gott jefaulen. Onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen to läwen. Un wie bäden die, daut du ons must lieren, daut du ons must werkjlich biebrinjen, woo wie kjennen dise Sachen behaundlen, woo wie kjennen onsen Kjarpa, dän waut du ons jejäft hast, woo kjenn wie dän ieren un woo kjenn wie dän soo aunbanjen, aus daut et emma dolla no die likjnen deit. Voda, lia ons, wäajens du hast ons dise Oppgow opp dise Welt jejäft. Un mucht wie mea un mea lieren äwa dise Sach. Em Nomen Jesus. Amen.